Music and Films Kaliko Prastuti. आज त माल लुटेरै छोड्नुपर्छ साथी हौ। ऊ दुईटा माल आउँदैछन्। जिमेरको हारा दैवाले जिराछे केटा हौ, दैवाले। दै हो। आज चाहिँ केटा हौ, होसियारले काम गर्नुपर्छ। हिँड। केटा हौ, जाऊ। नाम्साङ, किखुङ्बारे किसु वा किजुग वा केरन मिदेरु थिन्गो। ससिहाङ। मिदेरुसाङ थेनङ मिदेरुम्बे नोब नोबग भाग अयो मियागे। हेकिग्रा नोबे गोक्से, नाम्साङ, पिछि। नाम्सारि चेथ्या ओ, तुङदुम सेरि युरा। लाम्मो ताफेम्बा थियाङ मेबो खेम्बि? थियाङ मेबो खेन, लाम्मो केखुङ्बा हारे यात्मि लाम्मे साक्ते। हेकिसाङ यात्मि मे न्यान्देन। आम्बुइ, थेमान केनेन्दाङबे माक्थक्ताङ पप्पे, थेमा बोखे? एधम्बा याक्थुङबा साहा आखेन निम्मिरे पखिसिसाङ थियाङ मिम्बो खेन। हेन्सियाना भाङथि उबा हारे थि मेमा न्यान्नाङबे। अल्ल, हिन्सिकाङ लासि। आङो कम पथाङ होन्बा। सिहाङे। सिन्चोलो पथाङ लखिउ आआङ थे पोखबे। ता हिगेन कोङमा उबा। नाम हिके पुखाङ माराङ। ताम्बुङले फेरे फेरे मेता। हिमिले पुइगे पुइगे मेता। लेखिम दिक्के जोकाङ, पाङले दिक्के दारबि फाङले। इकुन्देने इतुङाङवा। समान आसिमुखे आमु। हेक्याङ कन अनि सामिउ साक्थिमिन थोबो चोकमाङ लाजेइन सेखाकि ओपो चोकमुवा। एंगा एमिङ थियाङ अगेन विरन आम्बुइ। हेने एलाम्बा लच्छा नुङबा पाङलुमि दि कोतुङ विने। आम्बुसिक। आरा यामोंगा तुरा मेनोङामि भा थाङबेले केमिमिले सारि खुम्मा। हेना तुरा ओ मेन्जिना यारि मोमुबा, मेन्जिना ओके मेचिम्बि। हेकेङ मेन्जिना रे किनुआ डो मेम्फान तुम्बि। केरेक मेन्जिना आतान हेने कि नुमा मेजो काङबि। आफाल्ने स्वाताङ केदेबि, ङागो मेंगेमि वायाङ त। नासमा हिम्मो फो वाला मेताङ आल्लो खेप्सुङाको लोकारो हेनार बताबान्द। आतुवा नाम्साहाङ। नाम्साहाङनु सोरिके थाङसिया वास्के। एमिङगा तुक्सी लारेन नासिङा थाक्तसिङाङवा। हेकेङा कम बाङफिवा अनि सामिउ साक्थिमले पान थिरिके जेखुम गोइबि। थिजुक माङगु ससिहाङ कन अनि लाजे यु आलुदारिकसाङ हक्चुम्बु मेन्दाइवा। खाल्ले चोगुले Yakthung Samyo Sakthim mamare lagi parik parik ta hangdhimma koyo tagi medon singang mewa. Ani Sapsok Sakthim using nipmare lagi maksik using megebong mepo khyang wa. Ani suangsa Phalgu sing nip mebong bai. Sekhangga Namsahangang tumungang henaro. Eningga yalik lasingle temdaha o takomma ponglo. Ponggonu ambo e. Ambo e, ka pujagino phultunglo. E, sapha, sapha, sapha. Kon kewa ile thejogong setma hitba. Setma menunan, lai rokpung. Meseren ne nare. E, among e, amma keng kusing keng nituni, setmang chama pong. E, Tongdwang, atandari gedaseng be, ke amma gep kepa. Ba hene tom sene ba ho, Sasihangang lammo tumong we, hene go sa sechanu ge yaklocha. Ani Samyo Sakthim mo, sa setma chama, thidung ma gerap go hoppe ho. Ani Kirati sare, sathi chame nang, hal choba be ho. Tukhi welbi, kong kerekpan ha, kuballo. E, phupu sithang lakat ke bibi, himsigang pegi. Chai Thangme, kujaguri thewa amatte, teng bhang te sewasi. Khalle chogulle ani egang abo kheba. Ani pan kusing nipma anggo tungin, abange ningso te marok, ayak thejok mangbe. Thisik temsinglo. Hinjai gong gong ga methungam be. Thigi ruali? Oye, ambo. Nga methungam? Chia thungna thiang malo nembe. Adanggu nga chihu wa a methunga inang. Chia thungna. Methungam nani gonna dire. Alung nga chihu wa a pe ka shewaro na. Shewaro. Shewaro adangbe. Simphung manya e, shewaro. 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 Atan dari ke dhasing babe. Ni nani, ganna Sasianglo darik sik, pekaro bataba. Sahang angga khane ke dum se phenmaro pataba, him urhak asi ang nokhena. Pung anni himoi begina. Nere, so mitang phetsi ang pherwacha, ako sendiko yarak mapung ambai. Then ya melang be so mite, komdang ba tukhenu sorik thangna ba kokun. Ga ang yarak karo ba. Pung kere yarak tina alu pegi. Nani siga ata munbe, sewaro. Nga lammo me pherram batse, o tumnang gang ko dari no. Him sigang pigi no. Nene si, him sigang te ria yukse. An sige na, Sasihang lagu dum sepi sigang phen sige. Pung. No. Ani, sapma yungso. An sige Sasihang dum sigang phen sige. Pigi anna. Adangbe, nga ngabo ngensing yangil yu aba. Eninggo asan akirisang mekhim me magebung bawa aba. Hekil jugule tukhi lakhi phak ing magebung ba phak sawe thi sumjongwa thidi ai thidi ai ing magebung bawa. Hekile adangbe nga hensing je akirisang agbi rabokhe. Pung gabine. Thobe ke saksa yure. Yang hen yang yure babi. Owa adangbe. Owa adangbe. Adangbe ngago chadi iyua. Yak langge. Tem saksapte. Akhe yak sambe. Kon sugang kon bangbe uyung la darik heni megi seminne. Nga heni bangsi tap yapni kesapta agbiri. Nga Yakthung saa. Nga heni payambu saa. Sewaro, amai. Sewaro. Themang hembeak saksak kelukpi. Sasihangno namsang, anchon thasihang, kimmo pangso saga phonsuesa. Anchilummang, thede thede tanha cheksuesa. Hekang kompangbe o nisam hin choksibamu, saksakang ni mahursibamu. Nugawa kompangbe in akrap chokbong. Yenninta, khimota, hekkile ta jengma. Yaklangge, sakla nurik sakte, heke nuri yang berdesse. Nga himsigang begang. Pong pong, kotna phere, kimang yekhra. ए सुता गाउँले हो, अझैसम्म सुतिराख। यो अनिदो पहाड, यो कुना कन्दरासँग अझै निदाइराख। तिमीहरूको लागि अझै भाले भाँसेको छैन। आँखा खोल। अभय नगर। नसुत। तिमीहरू निदाएको फाइदा अरू कसैले लिँदैछ। Ngo namphung. Thenga. Anchi chalike mekhim choksiang hemram. Mekhim kemetaang yegangang, akerike nim kemetabi. Meme ang. Khepse. Tho, Phoktanglung, Seselung, Mukumlung, Phyaklung, Manghanung. Aimsam, Sumbung, Kibung bang. Ubi. Gago sakki hupsinga susinga. Hekeng, Karawa, Yangkhong, Wajung singang, Sisi larik, neba heki. Anchi mimhang, baklarik ke nisung. Sabahara kimnisra! Sabahara kimnisra! Egang togang omotungle. Apang kini siang sinji. Ngar hensi gor ni sing lawa aba. Hensi egang togang, egang togang lori samla janu go asimo. Anje, ansige kerekang tangbe sawa nu, maba nu saksako, yari phang te sigyang wai sigeba. Pre, ke mabang saksakin. Hene gelem gibun di? Thyang gitbai kerik. Pre, hene ang. Hingmo akhe mekpa, akhe yamba wai. Chunglong jogi kwasi. Ainang dhongang yoki ri kwasi ni hogre hensi langhu ekhung di insing. Hingmo bese, hensi. Akhek si tokna de kembu a. Annadre, ambugo unsun chuktesang ba kharaba, sarike gijipa. Pichi. Sewaro tummi hamse. Sewaro, sewaro. Laje yungamna apa nariki. Ba ga yo pherang ba. Yungina. Ingka sasi ang lugudum si pherang ba, si adik pan ing tharang ba. Adang basi lami woti ang, ko ni kilam re ba kila. Kene re bhang pandang indang tong si pherang ba. Pat na thewai. Bang bhi oba namyap mi, namyap mi kudo masaha. Thege hosu bagen, samyo sakthim sugra me baen. Tuhang laje ba hangin. Kuya kele ba pan. Me jogen ne. Kusing gini tui. Kemang gi ekra. Membi jumse. Thena the, tilingga hare, unsi takat, langduk, eke kon bang bhi uba kudu ma namyap mi saha pingle amden. Eke le jogule, ke gubu khoria, kon bang bhi uba kudu ma yap mi saha chama me bang senne. Kon bang bhi uba yap mi saha, hene re bang, ingga men dong dong ku ipa. Ain nang du konek tong chung geng gosum. Weng bang igat pe hingga pu. Ain komrok, hene pan ing dong pi mawa ane bagra. We ilam mang kotung, using ni tri. Hembele. Kembare. Panggu hang phuphure. Kusing natin. Yolik choang bo. Kusing ni tui. Kemang gi ekra. Kusing ni tum bagra. Kon ke in molam. Allu lot ndene, allu. Tehi, kya mel go emba se. Kemang gi ekra. Sasi hang, hene pangbu hang nu me hesen ne. Hune kudma kudma ku mele kom bang bhi uba yalik mane hingga meni me bokhe ang mewa. Wela jo na tesi. Hune muksamba chu Yangsadangba angchok hekille. Hone thitleng ahipille chape chape abemo. Hene hekille hene bangbo hangle gu egang theyang daphempan mebatenne. Khemapan mejogenne. Namsang, bangbo hangle gu hajonglo nomsang nomsang wa masam thane. Akdam akdam go wela jiba, yomdangsa, Napoleon, Hitler, ekdam bas me wi ale. Hel ko hajonglo nomsang wa ba men namsang alang do. Thik na thik ka jongga. Khen bangbo hang pungla thabal kobani khen ma ang nomsang malo ambi. Amo. Lachhabandi khepse. Kon Sasihangle themam batba. Kom bangphiuba Hemdong Yangsadangbeng usingeni tumbi. Namsangni. Kimbing bale ingga patongba kheming gini khepsun. Sasihang khepse. Ani ko yo phungsang yo ma bhain. Ko yo pha etin hikmang tembo yo ba tokmi ben yongma sepma kira pung. Hekil pung. Hekil jogila Sasihang. Hene bangbo hangle ku egang taphemba pan theyang mebatenne Sasihang. Namsang, ani suang lomo lacha sar kim sindi wa. Hekil jogila ani theyang chong mun sikiawa. Khepse namsang. Ani alepa harungchi hukapo nomsang ma wama menonen namsang. Thenjong mangdi, tongdong chukdi, adangdi, ani ye en bangphi konnu, thangphi konnu. Adang bara ki mo tege ba. Hekile themangbi phele kopmo adang bara ki mo. Sisa men chin thik neti ghung phek tiang popmu kira ba. Sawa ing serel go. Ani ge ingjum bangjum khosumbe. Adang bare tagi lacha. Nali thangben phengbo sadik tarambe ang adang baren manggenamen. Agibibi phang. Thebai cho iwa thonglo. Sewaro. O, sewaro. Hekeng ko yo adang bare manggenamen. Agibibi phang peli phaktembe. Pansum tondembe ro. Kemang yekhra haralingge. Konanggete. Bangbe o tongdo hangle chok men chok chok suru. Hune atani atani sanjik mundung ke hubeleng singang. Ani hango taphe benghong ke suroko. Kemang yekhra bagele jogule se Sasihanginang phelaraba. Khelle gun sareng ani bangbe phelama kuning ma warcha. Sasihang kunsang birbam. Arahen tongdangin nak mibung. Hekelle ani lamin ongekang tonsing lopek. Mekhim chukma pansi menunen. Shwa khapsi. Gari chingma biramme. Samba me mekhinde. Me sa angge hopa, thi angge hopa, the angge hopa. Mekhim lok melen bake chokbong. Samna thungma bello ani yomba nima menunen. Alombo ani mokro yambak chokproti mabong. Kon nephure ani nebo yo hi neksi ma yekra. Nga ang beke itung lawa. Ekon Namsang Sasiangsi aphal tura nungsibe. Kumma yekra. Tandiksa nungsira batsi. Nobai bo kheyak langge. Heki gara. Tandiksa nungsira batsine bagra nobai bo kheyak langge. Allo. Tegi. Tegi. Ma yekra. Ang, Namsang yari pokhiya aleklu. Ani yaktul suang mep naran kithumpa sasi. Ningni se spika wanembe. Gasi spika wedangbe. Akho khensi pongindi mi war lamsa karo. Nihar. Ten dhongo gebe kila Sasi hange toge ang lokte. Ming sodangba, reng sodangba, rokpo khe ang thange. Ningsang lok choka. Keminge o kuren kusen sewa rok choka ro. Pati bhara mangyangni ahimsa ben ablung tangsep chogura nure tasang thangyo. Namphung, mamanu nursiang hoise. Ening ba thongo o. Ganan bo chogung ang thanga. Heke mingso dangba ang pung ang thanga. Ningsang lak nurik choge chiang hoise. Namsang thang susube. Arga family nang ba. Namdebe. Hat Namsang aking ki susubage. Ninna de lem juktum bi hinbe. Den asi nangmang thema. Hamre hamre ningsing mare. Ninna de lem nyandum bi hinbe. Bale na asi nangmang thembe ma. Ne Namsang, piche, thansi, namde mare. No, Namsang no Sasiang, hensi, pesese, lammo nursero pesese. Nurikang pesese ang na, nurik choge jose o. O, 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 lo. Pichi. Pesisi gero lo. Pi pangle, thiman bokbe, poge, pi, hinjai phajang man phete, poge pangle poge. Khan men ponge wa. Pangle, pangle, then bokbe pangya. Hinjai phajang ma ut phete. Phajang ma ut phete, hinjai. Pangle then bokbe. Nembo, theman ge bokbe nonang thongmo. Na kuniwa isang chondba, themal daru i daru ibe, phedang me, omet tasa are, le champum samhar me photbi. Nurik munde londa breng, phedang me. Ha, enga yarang nang gaja wen wen bi ha. Engo se kanu bokmen bio. Henang Sirbari thulana yagrak tang sari nu bokmen bi. Kene ang pahen tan noba la box ba. Ain, ain mengro amate. Choi thangma akena kusra men thangewa. Phupu ang turaiwa. Ambi theman glarbe. E, konang Sagapa pokhebi? Hekelaba wa, choba pokhe ho. Singsing le chinga, singsing le chinga. Singsing hokmi senang wa. Manani, ange walkuming thelandube. Thejikkum thedangma hare, ange walkuming melunduba, kokphung maru. नमस्ते थानेदार साहब। नमस्कार सुब्बा साहब, अनि कता पाल्नुभयो नि? आफू त समाजसेवी मान्छे, राष्ट्रभक्त मान्छे, यस्तै हो नि। बसौँ न। प्रशासन त पटक्कै मान्दैन। खै आफू परियो राष्ट्रसेवक मान्छे। त्यसैले थानेदार साहब, तपाईँले सोचिदिनु पर्‍यो। यसको मुख्य हात तङ्दुहाङकोमा छ। ठिक छ सुब्बा साहब, तपाईँले यस विषयमा अवगत गर्नुभएकोमा धन्यवाद। हामी यस विषयमा चाँडोभन्दा चाँडो अनुसन्धान गर्नेछौँ। हस् त थानेदार साहब, म गएँ। हवस् त। Sikkun dona chonha swatang aphang lagi dersibe. Mende ailam go hensi go sak ingdal hikaman sapine kidiasi. Akhe jokmang de Tangdang kung de laji singbung khadap tumantu. Hekang kotna Namsang lo huking go thebo khwe. Kangga wei laji ba thumkho kamrak saba. Ningni raji chik myabang thiang membong wabe. Nakma pangas te irna. Thiang kinyo pangsingbe, iyang ya thin phendongbe. Sasihangga usayam bichawa ang kusra thanglawa engga engga. Heke gra hene mensma sawa bhang kinyo pangsing babi. Engga mensma sara wa bhang aningma pangsing ba. Sekha pate bhelle engga mensma sa asra me thangnen. Sasihange, ange wan thete har kheru, himsikang terang ipte, angga pinu chips pekang lo. Theng ko yoro ke gatu babi, himsikang terang ipte, chungyal le taru. Pangwang ambai. Thema. Aro hen Sasihang nu Namsangin thangma siwo khe. Hekyang hen Tongduhangin yak yakang hangjimmo thama bokhe. Hembyang Sasihangin lachasa jokmang ama bong hau ambai. Kemang ye khra. Karaga nakeri pong masuk. Kollen nga sida katung. Hen sidan kong gedada lasing le temda yo pi masipung. Hen temda lo ara dara na. Membe, kom panin pap ma bonu nu, chuk men jaru. Ambai, hene magi senne, angge wayenne, kemang gi eksra. Kemangge kra. Pidamai gumagi emben. Pogame, tokse kase, pogame, heni mangge kumla, ara pogame, pogame, pogame. Pogame, kong kumbage emben, sigame, ara pogame, pogame ara. Kemangge kra, gosui. Pegi. Asan mesen megatrechh. Langel chak chak hangin chukchimbi. Kon ha kerek ani khenjung ha rata yam bong mabong. Kon pungsan nu panggung ha hari unchi ukila. Thene pungsam? Khepsungang wa. Pan khepsungang wa amboi. Ko Namsang pure ko wa. Namsang lu wa mai. Theng ka ba pungsang. Hene anu thama parmangi wa. Amboi. Hene keban yari angga khepsungang wa. Hene yari sab langini ru angwa mu. Yang sa une rang gunang bejog mu. Yambe sa sa angge go mu. Une go menswa sa kotulari kya mu. Khe khel jule. Kene osing melhasba, melhasba mu. Pungsang, company le pokrong na mena nai. Nurik, yo thaktiang motte sare. Nga tiang. Akhesang amboi. Hen Sasi hangile. Khene sumjawa gidhungba, thi gidhungba, sok sokang minni na lorik, ke egang kejeng. Sasi hangle nga pangphe pangphe o, hekeri chengaro ne babi. Henda lakpi thangme amboi. Angga e khepsungba. Khune, menspa sagotung ga yambicha sagotung. Lorik. Ke egang kejek rawaya. Amboi, ainggo kon kuik lawen, marut nu, machi nu, yum nu, hekang yamu, sumjang anu, adarum lawa, membi. Himmoro kechina yaklanggi, pujabonu nura tamabong. Nuba bokse pungsang, henego omok mele mendangdang gudop gejoksang, keni hinu keni ngwang go sekha chapawa. Hemme lakpi thangbe alangbe. Ani lammi yakang saktung te irungile omotte. Hekel thele ki ini sui. Al harika naligen thangben sahare yambakin nube mejok rama abai ambai. Tegi. Lukte yamang yekhra. Hello sir, नमस्ते। नमस्कार। कहाँसम्म हिँड्न लाग्नुभयो होला? यहाँलाई नै भेट्न हिँडेको थिएँ। किन भेट्न चाहनुभएको होला, इन्सपेक्टर साहब? हामीलाई सहयोग गर्नुपर्‍यो। कस्तो सहयोगको अपेक्षा गर्नुभयो होला? विशेष रिपोर्ट अनुसार यस गाउँमा चाहिने अराष्ट्रिय तत्त्वहरू निकै बढेको छ रे नि। Do not worry, inspector. यसको लागि म भोलि नै त्यो अराष्ट्रवादी र सारा गाउँलेहरूलाई भड्काउने तङदुहाङलाई भोलि यहाँसँग भेट गराइदिन्छु र अहिले हतार भएको हुनाले माफी पाऊँ। हस् त सर। हस् त। Kapmon ekyang ani saksakha ha. Unchomba ani kemaba samyo sakthim mapan ha. Sepmabong, tangmabong, ani chang changmabong, ani abange pam lak papmabong, wesma lajeba pan ha papma menunen. Ani wesma haren chang pan papmare changmare. यही हो इन्सपेक्टर साहब, त्यो तङदुहाङ भन्ने मान्छे। यसले सारा गाउँलेहरूलाई भड्काइरहेको छ। त्यसैले प्रशासनिक इकाइबाट कानुनी कारवाही गर्नुपर्‍यो। Namsang. तपाईँ मसँग थाना हिँड्नुहोस्। आफ्नो भाषा, लिपि, संस्कृतिको संवर्धन गर्दैमा के अपराध हो र, इन्सपेक्टर साहब? Tangduang, thema pangmai ta. Themang mebongin, thiang mebongin megi sene. Ingga thi phe lanong mawa ang, megi sene thiang mebongin. तैँले के के गर्दैछस्, मलाई थाहा छ। बुझिस्? इन्सपेक्टर साहब, उहाँको के गल्ती छ र? छोडिदिनुहोस्। तपाईँ मलाई नसिकाउनुहोस्। तपाईँ मसँग चुपचाप लागेर थाना हिँड्नुहुन्छ कि जबरजस्ती तानेर लैजाउँ? ए केटा हो, लैजाऊ उहाँलाई। Tangduang. Namsang ambai, ina kontai ki chukpa. Menjo ki mennum na bokhe nani. Sasihang ambai. Theng ba tu tang singe. Tangduang phuphunga ba tilingar medem simederu. Tilingar medem simederu. Hal tembang si. Namsang phuphunga re tembang si bamu. Namsang. Namsang! Namsang, bas, sida, sida, anda, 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 Namsang! Hiya anjing men! Ani ya, ai nang do anjing men! Hensi luma hate kheke wangsi ai? Ene swat men mati, insi kyang peke. Kon anjing men, kon ani ni. Ambe, nehe san na. Abangi kemrang kyantu. Kene no ansi thiang men, kene ansi nirap. Peke mata be ene, ninni gara ninni. Namsang, kene theng ko singini tongwa. Samyuk sakti mek nagan, todo ken Tangduang le hursun, ame kenya donan kedem siderang, kene theng ke gos bau. Koro amatte Namsang. Ainang do nga sakki hursiang pathar bata. Ainang do sok sok samyuk saktim lamin nin natong bawa. Hejang kene no ansiang ninni. Namsang. Nu Namphung. Hai. Yu pyang siang kom bokse, puang nam bokse. Ain tanamang do swangi menian atan bebe. Pan phelep sang takan che peyang yakila. Kon ga sareng phelare, akhe joksu. Henchi sa ile khanglak ningwa gede sule menunen. Henchi san mekhin mette se. Abangi himram jograte iru. Hekyang nupsa abang nupsa bongla be kinna. Ainang ke masing de, suang. Ambi Lamse, thema bokhe ha? Kon hene thema ke joguba? Aje sang thongba. Hene thongba. O, hene thongba. Imsi gampichi. Hene thongba. Hene thongba. Hene thongba. Thongba. Hene thongba. Hene thongba. Kini se tong jahang kong de. Kol gokha jonin. Atin ye nilba laye gokha ne kumba kuma yapmi kutang, yapmi sepmi ite. Nu nu angbe. Ningwa lo sing me nu nen. Thiang me lo nen. Lo, aro, adang basi, kon mangdhan he yo, manggen na men nang, kedharum la pukhe. Manggen na men, meni sumben, ata ke sam, mangdhan ago ke jogum. Sai thang ma, kokphung ma tambe. Ai mang ane ba tongsing adok pa ben menggemi wabi hela. Atang kya yakinu, tala ba? Namsang ambe. Mencha ke emsan. Simen lapyok lori pang memenuin. Pang bisa bhare. Megep silaki ame. Ga hosang patong la bata. Kokphung ma na go name bangge ne bang. Ene gegep sibi. Na, kokphung ma tarabo. Kokphung ma, leni ke hene atang ke be. Ano ga. Ambo, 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 ambo. Na, ambo. Ene kon samyo saktim ha leni ke bangge ha. Chumnung bek mahal ke bangge ha. Kusing ni tong abi kokphung ene. Ambo, thik ba to ba. Kon samyo saktim le, hene themang gibi. Swatang pangbe sartik temang. Thik le kang lat de mahupang. Indira Gandhi pongge gibi. Nari ke meheni am. Thik ke chumse. Nego de mi ambak mejogon nare. Kerek le hunsi sa phacha me biyang himram mejog me suru. Hene je anbo bangge disra wabi. Sai thang ma kon nuri kang ing mete. Allo la chapang mi go ma agari ro bokhe tengse. Thiang nalo ne Namsang. Gawa a. Ningwa meluren ne. Hene akirik sang gafa ne. Thema ningwa gelu biau ambai. Pangbo ang phupu wa. Kemang ge khra. Pangbo ang phupu wa ra thangge gisi be. Ho, membe ho chumse. Kale kukinga akhen to membe ho. Seren membi. Seru siba umma geng bele. Chatu men ho. Thewa ho, chumse, itnim. Henga ake alam dasile sosot sorang chok manga tura pekma pong ila be chumi. O seba, akhen nang himo ba pajik chiking khema be. Nenga dasi me mana we pa. Sosot sorang chok nilga menjuk ma sang ni bau. Thiang chok ma menjuk na sut na basi. Ngaga thimbe jogung. Suhang, sama kona therna chuk sadik panwa. Suhang, therna. Sama roho. Suhang, ga atiti khepsungawa hene tura gebik pang obi. Kokphung mi, nga aban nube gegepsu. Nga kon thi iya niya nang ningwa itungawa a tura bek ma. Kon laje isete. Hekeng ani gima ba samyu kha phukhe. Alek kang mensuma saha phukse. Agon laje in tokte. Gai kirik kon laje il ani ago lawa. Hekeng ani the meni sang thokmang pung ge Suhang. The jok ma be. Tura membek mele. Kon laje yamba hop. Nephuga tajing hektisi. Aniga the yamba kwa pegi. Pegi. Aptangwa pitangwa hawa pukuro, menjire sari ni niwa pukuro, ya ke beung tengkung se. Sewaro, sewaro, sewaro. Sewaro, sewaro. Thewa be. Chumha kambarak bi? Kambarak lo. Hikang, tongkong phupu me beram bi? Eto yoro ba. Sewaro, sewaro. Sewaro. Ain dang ko uning ba. Keni sumbi? Keni sumba lo bang. Kona kepseme, eni mangi ekumla. Sema belle, en thaksuba mi khokle. Chogule, nu, kakpongmare chogule. Ani sarik tukhe ajabai kila, pigem yang unsin nasam thasam yang pheremme. Pongwa rangbe. Kokphungmalle kunagsam mendai meno khemino. Pongwa rangbe. Thongballe en kokphungmalle kombangbe uba kerek thangmen saha hunchi poksiang phetlan sireya. Phetlan sireya. He kon khoshanin auko agraba yapmir khammen unan. Heni mura olam lo kompanin seni ni seni bhagra. Heni hingmonin auko wa. Kekep sumbi? Chappe, chappe, kebe tiro tanning lu. Ha? Ai amin dakha atan ni bibi? Ambi i kakphongma. Engga kujek. Nuba phung hekini gedetne. Themam bokhbe. Kemmange. Amangase, ain thema giloriba. Anjago, aingo, kerphem pokhegang, kaiga. Kujeksang, kebekpa phungin pi mega, anja unchonang do, thotigang waiga. Aki gila bega phungma. Aya, serang, serang. Then oge matuk, chang sema heni, kemmange kumla. Chang sema hara. Hara lok kya kemmange kumla. Chara wan laya, hara lok kya hara lok mate. Gendem sumbi ya ma. Ladipa, ike hendemse. Temsebe, ke mangge khumlo. Na tamme, kummage yangmen. Ambi i kokungma ata. Na, khundrikpa, khundrikpa. Kokungma tawa. Na pe. Yange abai, Suhangle khat iptang serang. Nale ke mangge kro. Ketnechi abai, asuchi bakelo ketnechi, ketnechi. Sijunga yangmengga atebe. Siangmen. Lathik yapmi nang hitmang tapmagen chuktumimbi. Laplong gase. Tembuk chamang nongmagen nondimbi. Khrik khrik lipninglo. Khyamel wembase. Allo kon hanu abange siktha mangtheyangme wongnan. Hanule akatna hapsanna. Thik yen hene payam yamba pangge jogu. Adangge jogu. Eh? Kemage watu abe ambai. Kumage engwele. Ko yondar membi a. Kemangge kra. लाउरे दाइ, तपाईँ? हो, हो, म त्यही लङ्गडे मगर लाउरे हुँ। यो समाज, यो सबले घृणा गरेर हेर्ने म त्यही लङ्गडे मगर लाउरे हुँ। सायद तिमीले पनि मलाई त्यही घृणाको दृष्टिले हेर्छौ, होइन? म एउटा विकृत समाज र सन्ततिको प्रतीक हुँ। बुझ्यौ? प्रत्येक कुरूप समाजले अरूले मलाई निगाले पुज्छ। र ल हेर, तिमीले पनि आफ्नो प्रतीकलाई निहाल। आफ्नो रूप देख्नेछौ। हो, वास्तवमा तिम्रो गलत निर्णयको भविष्य नै म हुँ। हेर, हेर, तिम्रो अदूरदर्शिता नै म हुँ। बुझ्यौ? लाहुरे दाइ, तपाईँ यो के भन्दै हुनुहुन्छ? मैले सुन्दैछु, तिमी लाहोर जाँदैछौ अरे। म लाहोर जाँदा के भयो? बस, म यही भन्दै थिएँ। यही कुरा म तिम्रो मुखबाट ओकल्न चाहन्थेँ। आखिर तिमी किन लाहोर जान चाहन्छौ? हेर, हेर लाहोरको फुल। अनि केही तोकमाहरू मेरो झोपडीमा छ। अरे, जब त्यो 600 रुपियाँ पेन्सनको लागि तिमी किन पल्टन जान चाहन्छौ? अरे मूर्ख, आऊ, आऊ मसँग। ऊ, ऊ, त्यो देख्यौ? हेर त्यो तुवालोले ढाकेको बस्तीहरू हेर। त्यहाँ हजारौँ लाखौँ जनजातिहरू थिचिएर पिल्सिएर बसेका छन्। तिनीहरू को हुन् थाहा छ? तिमीलाई केही पनि थाहा छैन। तिनीहरू आफ्नै सन्तति हुन् तिनीहरू। बुझ्यौ? यी बुढाहरूको इच्छा, आकाङ्क्षा र सपनाहरू तिमीलाई थाहा छ? तिमीहरू जस्ता युवाहरूमाथि यी बुढाहरूले हजारौँ सपनाहरू साँचेका छन्। अनि यो बालकले अझै पनि तिम्रो मार्गदर्शन चाहन्छ। अब भन, यो भिर, यो पाखा, यो पँधेरो, यो खोलानाला, अनि यो कुनाकन्दरा र आफ्नो पुर्खाले आर्जेको माटो, यो सब छाडेर अझै पनि तिमी विदेश जान चाहन्छौ? मैले बुझेँ लाहुरे दाइ, आज तपाईँले मेरो आँखा खोलिदिनुभयो। म अब विदेश जान्न। म आफ्नो भविष्य यसै ठाउँ र समाजको उद्धारको लागि बिताउनेछु। स्याबास, यसरी बुझ्नुपर्छ। लाहुरे दाइ। Hene alongga ningsang pukne bai po. Migak pambhai. Engga khene gebanin asra thange. Alangdungga sijongma thongmalerung. Hekyang sijongma ke dhungba angke waba. Chektenggi Suhang anggamen. Anggamen! Kokphungma? Ambe Suhang. Anggago. Suhang, enggo we ni gretinggo. The, the, ene engga we geni sangbi. O Kokphungma. Hene ge sakhi. Alangdungga nuba pokhang. Pathibara sakhi. O Suhang. O Kokphungma. Suhang, engga hene okrabe ningsang chokne we. Kokphungma. Saro khepsemme. Aklari ani samyo sakthim kusepse sing sing ra imsing imsing ra chokma pong chokma gebong ba pokhang wa. Latik kheda dik chekning heng kheda in unchon sba kheda wa. Hem pani nga chekning tagiga ani lathik ani tum samsuripa ichingdangba mukkum samba te angsi sirijangga mepnaban khune ani maban saksok sakthinle panin septura ing sesura waye. Yamo ani aklarik phuku utumang mundum hamik ani chengbonglo allo seriro. Sewaru, sewaru. साथी हो, त्यो सिरिजङ्गालाई हामीले जति दिन भए पनि, जति रात, जति महिना भए पनि हामीले भेटाउनुपर्छ। त्यसलाई भेटाएर, पाता फर्काएर, कसेर लगेर हामीले बडा हाकिम साहेबकहाँ बुझाएर पुरस्कार थाप्नुपर्छ। त्यो सिरिजङ्गालाई भेटिएला त? हिम्मत नहारौँ। अवश्य पनि हामीले भेटिन्छ नै। जाउँ अब। Kon ani soksokha kemabaha alek kopma lopma sapma pangphe pangphe tapkhu jokma ponglo. Kerekle khepsemmembi. Khepsemme. Kara yamodik pam patunglo bata khepsemmo. Thibong Yakthung Kirat asiwa aghehun sasi, papmele khakhiyo sasi, mikmeni thokthambu sasi, aro tettiha yarip kejumma wamembi, aro kupung sakkin hektumlo. Okunu siksambe. Siksambe. Kapa. Kapa. Ama. Ama. Daya. Daya. Dhana. Dhana. Sawa. Sawa. Hala. Hala. Chakha. Chakha. Khara. Khara. Dhaya. Dhaya. Aklarik kerekle ke saptummembi tetti tetti we. Saptummembi. Akerike sapmapong, nipmapong, lemapong. Ani kupok lasa ang akerike huma thakma siponglo. Okunu siksambe. Akhen tukhe lakhere ademsang ani samyo sakthimin lepma menunello. Ponglo siksambe. Sapsako yaliki thum jokbong. Sadasing jokmapong. Hekilrak ani thopopong. Chumbho chumlung ke jukpa sendidingba ani lajin ke okpa hekangla ponglo. Oro siksambe. Sirijangga hangi ani gannang khechingna akhenang wamnabe. Akhijong be siksambe. Aro kompanle yambe o siksambare nogop yapni agbi iro pokhe. O Sunu siksambe. Oro siksambe. Aro asiba yentaba khela ro siksambe. Aro akki pungille akki chukmel nuba pungi kebatra pung siksambe. Theyang mebungnen, heni megi semminne. Ani saksakku thum ajok, karo ani Suhang laje o tingding nahen adokte ang, Songkhim laje o kayo agere ang awa. Karo atin laje agetsang, abangi saksakni male mamenunen. Hekyang, kerek kusinggi nitum membi. Ani ni male mamenunen. Khep semme kerek ahu sabere, amla so thibung yaktong sare. Thoklan sisang ani ningwa i mesine. Hel jogule, akhen tukhe ajok, akhen tukhe lakhere aepsang, ani saksok mondom mepnaben, ma mamenunen. Hekil jogule, ati agetsang, ni mabong, karo thok sisang, ningwa mesinen, ingga yammo sawan singang. Kambhariki yaklagen suanglumo ta abawa. Yammo thikleng akiriki sawan singang ta abawa. Mering mejoge minne, lungdung medese minne. Heni yaklagen suangsa, asiwa aghehun sasi, kerekle khepsum membi. Khepsum bero, siksambe. Khepsum bero. आमी आमीलाई माथिबाट रिपोर्ट आएअनुसार त्यो श्रीजङ्गा भन्ने मान्छे खतरा छ रे। त्यो मान्छे मर्दा पनि मर्दैन अरे, पेलाउँछ अरे, त्यो उड्छ पनि अरे। कस्तो अचम्म। ताखेरा नेवापु माङे, आबु भेन्दी साहा, थिमेन्नी थिमेन्दा साहा, कम्बारिके थिधे मेजोक्साङ लेमिङ बिर्से। कम्बारिके सेवा पेलिङगा तोन्दुङ, कुसेन कुरेन सेवा जोक्का, लेमिङ बिर्से। Sihuwa bhumangni. Abu bendi sare Kambari menatangse mamejokasang leming pirse. Sangra Lungdungle kokme butsenne leming pirse. Thagera Niwa Phumi. Ngka sima yari bua. Mensepma yapmin ingga akseri koro thoklan sisang Ningwasam in mesinen hekille ingga yammu sawan singaang Thibung Yakthung sau taaro. Hekille kerek Thibung Yakthung sahare ingga kusing agnitira ponglo. Hekhe goro siksambe ani mingso tokse thong chokmaibong, ten thong chokmaibong, chumse chokmaibong, chokmaibong, chokmaibong. Then kokpungma kiptu. Okherik mensin sa himno be? Kon, men himang, them lepma. Kon, sepmang menunen, lepmang menunen. Hum sepmang menunen. Amboi. Kokpungma? Pichi. Kon yamokko henyak charik ningsang tukma yambokke ho. Alla, thema jokma. Alla, menchai gemsan, nekhim gem metunang, thema angdho, ningmi me la kilop surukne. Alla kon, hal mekhim metang be. Hang gigi bam boi. Swatang pangbuhang phupura kesan tirna. Pangmi bang ke khosu singna thang kerek kele. Nogen phungsan. Namsang kerek kejektu? Kerek pan chektung amboi. Hekyang namsang ile ingga pima pan jogui. Membi epo kha angbi. Hele singna tha cho angbi bapa atam bebe. Nubai be kene bhagra. Ingga hen kokphung men akirik sang mekhim metung. Khep bolam henang thung mage gosu. Hima rio ambai. Ingga aje Niwa go thangbi. Kiyam manggekhra. Enggo pongbe yaklangge, pongbe. Kon mikhim hepnabenggo layo. Ekdom ghadaknin angga sam pirungbabi. Chai dhangma. Kon mekhimnin o ani e nubapong. Singnatinangge hongba, kokhongmaregu mekhimangge bongba, hekyang anchi pangmia abosuba. Nangsam bai! Nangsam bai! Themam bokhe Pungsam? Na, kokhongmanu Suhangin yapmiya mene yungsi. Pungsang pege, henan emang lunchi lang yang bangse. Thangmang thangma ti ersang. Kong. Hene, himsi am pege. Yambake hara surumlo chumse. Hara surumlo ba, menjuti nunnu thema jokmang. Khensua. Hau, thangmen sasi. Nga lachha yambak pining kejogumbi. Themam bo, yambaka. Kotna pheremna. Kokphongma, ara anchi thi joksube. Hine batna abangya, inga thi losungbi. Anchi sepmangha kusang losubi. Thi losungbi. Anchi ningha sangsangse sirok suksu kusang losu. Kara, kembanu amba tongsibi. Akilo si. Suhang! Suhang! Nateme, kemage kumlo. Bokhe, kemage khra. Ene. Kokhongma gumba? Ene kema. Ngamen ba, kenjak sumbi. Ainang de yama Suhang sori ko asini bagra. Nuna na bangmen. Kokphongma, niha bene, kona phere, no, no. Theman ajugu bhabi. Thi kejok bai, kejok bai, anga gomelen. Siba mensukne ha khyaba ha. Sasihang, kesa nurik septong kate. Ainang de yamma sori wa asiba nisonge bhagra. Nur nebong nen. Namsang, kesa kokhongmarang goben jori wa. Kesa kokhongma nur septong kate. Hene asa Suhangla tape mini sene. Nurik amate hene. Ani thesang yambakha nuba bonglaba. Hen yambakha halgun hil bonglaba. Akiriksang hen kokphongmen ani huku kapchok bong. Emang ye khra. Senphungma, ai sensiro tandikla tumsi. Pung ganu kakhungma. Alingga peka tandikla tumsiro. O ganu. Peganglo. Sewaro ambhangi. Sewaro, sewaro, kakhungma nani. Thenang do tumma ningsang chokne wayang. He pambe ambhangi, amit nangga kesa pema. Asa swanginu yalik nimga kijekichi. Kaphemba gamen, koro kembar kusra andangnin. Hekel jogole, akhem nim kijekichi, hekesang al sendache. Ningsore oma girisechi, langsore ponga girisechi. Ara asa swangin tumma ningsang mejogene. Kakhungma, engga peli phaktung. Ambhangi. Hau, Tingsi. Aingga pangbo ang phuphure kuhimmo pegi ang sejongwa thinusa ba sapukin dimdim dektunglo. Ong ambai. Themabe. Hune mendummega aniga chamang ne khu mendepna pokhe. Na, mudhoang thute, menchin lachare ang, owa memmetnen thema jokmobe. Kemang gekra. Yaklangin ambhangi, na amete sare. Atanggi bichiwabe injase hai. Yo kakhungmal kudum bichiaba. Abai, abai, thekla ba. Kakhungmal kudum ma yamo wang bichara pacha. Hembeng, mamusi, hensiga, sangramba, ninding saki kila asinne. Sapha, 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 sapha. Tingsi. Menchinle, hunsi hukle, amhipilga, sekha gujanu urecha. Atanggi bek pain. He, yo bek kaba. Ata atanggi bek lagwai, thede ke jok lagwai. Bhagon layo, kakhungmar gumekhin chokmaro bhaba, hen dembai, mere nembai. Okerik, menchin sahare, hunjing menno. Ani, satelek, taphemba khajon chokma menu. Hekeng tandi, layo rakpung, hekeng sangmudang ame. Kemmale layo bi? Heniki mensma sare, hunsi mekhin chokmala. Kesan pheklandi? Hekeri wa amen, kusin ni tumbi? Thema pokhi moya ansumi? The pokhi pokhi. La, mongan okerok lo angse. Hekeng se a. नमस्कार, सुब्बा साहब। नमस्कार, इन्सपेक्टर साहब। अनि आज कताबाट बाटो बिरियो जस्तो छ नि? हजुर हो, गाउँ घरमा किन बाटो बिरिनु? लादिपा, नबेगे, युक्ना फेत्ते। बरु यहाँहरूको पो आज यहाँ केही पार्टी छ कि? हामीले पो हजुरलाई डिस्टर्ब गर्‍यौँ कि? हजुर, होइन। आज अलिकति यसो साथीहरूसँग बसेको। इन्सपेक्टर साहब, बस्नुहोस् न। धन्यवाद, सुब्बा साहब। यस्तै छ इन्सपेक्टर साहब, हाम्रो त खायो, बस्यो, आनन्दै छ। इन्सपेक्टर साहब, अलिकति लिउँ है। माफ गर्नुहोस्, हामी चाहिँ आफ्नो ड्युटीमा कहिले पनि यस्तो मादक पदार्थ सेवन गर्ने गरेका छैन। विशेष रिपोर्ट अनुसार आजभोलि हाम्रो यो लुम्बुवन क्षेत्रमा साम्प्रदायिक भावना निकै बढ्दैछ अरे भन्ने चाहिँ मैले सुनेको छु। जे जसरी हुन्छ, त्यस्ता अराष्ट्रिय तत्त्वहरूलाई पक्रेर हामीले टहलाउनुपर्ने हुन्छ। त्यसैले हामी यहाँ खटेर आएका छौँ। तपाईँ यहाँको भूप्रबन्धन हुनुहुन्छ, त्यसैले हामीलाई सहयोग गर्नुपऱ्यो। गर्छु इन्सपेक्टर साहब, टहलाउनै पर्छ। हामी सहयोग गर्छौँ। हामीले नगरी कसले गर्छ? हवस् त सुभाष साहब, हामी त्यस्तो कुरोहरूमा यहाँको सहयोग हामीलाई चाहिन्छ र यहाँको सहयोग हामीलाई चाहिन्छ, हाम्रो सहयोग तपाईँलाई चाहिन्छ। यसैले गर्दाखेरि हामी त्यति मात्र नभएर हामी अन्य क्षेत्रमा, अन्य कामहरूमा पनि जानुपर्ने हुन्छ। हामीले आफ्नो कर्तव्य र ड्युटी निभाउनुपर्ने हुन्छ। त्यसैले हामी अहिले बिदा लिन्छौँ। हवस् त। ए, केटा हो। पाखुङमा, थेबोखे? मेगले मेता, मेखिमलक जोगेमा मेता, हेक्कबका पोबेन्नुङगा मेखिम जुकान। सुहाङ गहेनने मेखिम जुका। ककफुङमा, हेकेगर आन्छी खेत्ने छि? हेकेरि खेत्छिङमा मेनुनेन आन्छी, लाइरपोङ खेत्छिङमाल। इङगा आखिरी किसाङ आम्बा आम्मानु आनाक्त्याङ मेखिमा मेत्ते। कन आखिरी पोङबे ककफुङमे? ए, तागेर नेवाफु माङे। इङगा अक्रब आक्रब येन्नु गेगे ताङबे। Konha kerek ani Yakthungsare manghimlo? Obi mangi. Oseba, hekyang khepsen ani konggo kuboraklok yommenggo thoyung. Koro bago sang chongsang no, ani Yakthungsa Sohangsare no. Obi? Ani agosum kom mangile kerekke ani abi. Ambhangi Pipoli mang Khonjona mangle kudajeng yorikke khenma asradhang. Yammuang ametu. Pong pong hinjae, henna kerek nga, kerekke nga chekne. Tho, Silauti kokma ketangga kerek chekne. Khen Siwa khaundangba Mahaguru Phalgunandare gugheda inangga hene chekne. Yaklangi phongang si kapo tungsang mensilok kiang wa. Osoba unchon anggang yapmi kere. Sira hipmi yan mendi. Anchon inga khasare hiptung. Theke chogira gyong ibe ha chumse. Theke ro chumse. Theke, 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 theke. Sekha pate bhelle tum Siwa khaundangba Phalgunanda. Hune Sukchinanda ibhang pangbe o. Thik hensing phansigek tongbe o. Hune Sawansingba. Khune hembelba Rana hanghanu abangi sepsingmare lagi. Khune parik parikpa wati, wati kaplaha achingang waye. Thegik kimba hinggu ang sisagen mensinsa lengsingang waye. Obi ambue, ambue. Ma panha sesura akhiri ajek teng oibe. Hekyang hen kubanha mensam sahare akhiri nosan mejugbe ambue. Hune yomba yomba tanghenso, tanghenso naswa chogo ang waye. Thiklengba pan hune pangbe sabaha anu ka iso dhoklam, hukwa langwa supsu ang yomba yomba chasok thimbe chogo ang waye. Kon sajolle chwa lotwan amatum sarum, akhira lotri kerele amatum lo. O mamange. Sekha lot bihao. Be sekha hikil sia. Lot ba ki lo be? Me lot, me lot re chang. Lot tu seba? Me lot de sekha sang. Arang ka yu, lobre yukpung he yu, chwalan, wabak choge mang ko omang himu gyung bare, chwa, thungin me, chem me o. O gulu walang le. Thak thak om wai gam mangsi. Tia. Thakthakko moigo mausi. Thakthakko moigo mausi. Thakthakko moigo mausi. Ube, se akhin misi, miga siyebi. Ube. Ube. Sekhangma Phalgunanda. Sekhangma Phalgunanda. Sekhangma Phalgunanda. Thakthakoma Phalgunanda. Om tagera nuwa phumangmi. Mensamgen namyapmi abu lanu phowasa Kirat sawa yangsase. Tagera mang mamangsase. Hukso sewa thibong yakthungsare menjukmare. Sangsang sese melloma pokheang. Lamani khibe irebero, nammani khibe hirebero. Adangmi, ara ani akhi jukmang thowa gokpi. Kon manghimme o, akela rikchup semme ang, sumbu huwasup semme ang. Tongbiri nileng, yakwa sewa jogemme, chasuk sewa jogemme, chumlung bakwa jogemme ang, pannang innang jogemme ang. Mang sewa gejogi ang, hangwa gegukhi, mangwa gegukhi, hekanglak, hangwa mangwa konglo. Adangmi, ani ko yo chasuk sewanu, yakwa sewa chokmale, akhelari chokmong, hen agmil bokhe. Alla, hemmo sumboding huwa supsemme ang, aklari, pandang indang supsemme ang, mang huwa wadindamme, he enu, yakwa sewa kejogille, chesuk sewa kejogille, makiya men, phogiya yasya thamnu, loring phungyamnu, sewa jogemme, hekile, hangwa mangwa, yammo kung. Ognu adangmi kegra. Kusingini tumbi? Kusingini tumbero, adangmi. Tumne nganga kerek kijupsiang kaibi. Kerek wai gero. Themenni thementha Yakthung Thibong Saha koyo chupsi kyang yu ya. Yakthung Saha lachhara kaibi, nechi kaibi. Lachhara wai gero. Hekang thang Thibong Yakthung ge metasi. Hengga mani semben anige adangmre yapmi gimel bokhe. Hekene bogra koyo lachha yomba mang de yung. He mang him jokma pong. He molam lachha yomba khopya o tok phu chaning. Hekyang lok Yakthung lachha kebo khibi. Ognu adangme. Akirik hune Yakthung lummo yamba yamba thimbe chogura waye. Yakthung lachha chokmare lagi sariki tukhe chogura wayelle. Nihensing nga tongbile masingang pi hekisang hune choguba manghim hayo alo darik ani mangsewa ajogum mangwa anaktum hangwa anaktum lo. Sewaro khene gayo? Anggoi nga keni chamsa ponga le ming pirange. Ambhange. Suhang, hene koyo ke henil thiwa angbe. Hene kom pan ha kusingini troi pong. Akhidang ba panbe. Nga sekha hensi ne mang uncho nang tho. Hensi lachha pan metne singbhang ningwa itungang weba. Yene nang. Hene uncho cha kerek hunggalar manambi. Thiene nang adangbe. Adangbe thiene nang hung. Khene men satte milat nen. Adhangbe, thena nahui. Akpe! Namsahang, kon wase ila bitya yunge. Kesa kokphungmen suangle derangpe. Athan wasi kang. Tho, namphun yok kokma tho. Namphun yok tho wasibi. Sapha. Kerekpe gijimse. Ain henna mense ti menunen. Sari asipuge. Thejang gitu. Thesang jogumbe. Ene nami. Pegi, suang dia bari ka kokphungma. Pegi, chappe chappe mebe lapirum sim. David! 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 के भो? पाङ्गुहाङ दाइले तपाईँलाई बोलाउनुभएको छ। आज फेरि कसलाई मार्नुपर्ने भयो? पर मन्दिरमा जाउँ न। डेभिडले काम गरेपछि पैसा लिन पनि जानेको छ। हिँड। सर, माथि सिलौटी डाँडामा शशिहाङ र नामसाहाङ मारामार गर्दैछन्। इन्सपेक्टर साहब, दुई चारजना केटाहरू लिएर जानुस् त। हुन्छ साहब, म ती केटाहरूलाई गएर ठिक गरिहाल्छु नि। शशिहाङ आम्बाङे, शशिहाङ आम्बाङे। के भो के? आम्बाङे, नामसाहाङ आम्बाङानु पुङसाम पाङ्गुहाङसि सुहाङले उसेच्छे मेबेकला मेब। अतो, नामफुङ या कोकमा थो। अन्चि सुहाङसा सेममे इत्नु, गापेगा नु नामफुङ। Heking kora anggang peknga. Kummage Suhang, ain hene mense timila nen. Sapmana! Ambang, na amba. Henchi khenneche. Henchi kolam khenneche. Koba pan nga kerek tonghu. Henchi khenneche. Ni mo thang manjo ke menunen. Akiri sang thang jongmu. Henchi khenneche. Kolam khenneche. Hara dese, hara, hara. Hara. Kummage yang Dongdohang. Suhangnu kokphungma atang ke sesi he. Unchi atam bek mue, mehna besi. Amme. Ambai, ambai, sarin ke mepbi, poge. Nga theyang membonge wa hene pege. Di, lawan nuru, atun bebi. Namsang, amate, suang ganan bata. Namsang, amate! Namsang! Togi mebore mine. Pungla thapseng ga patungla bata togi mebore mine. Kokphungma, hene khachinge. Kokphungma, khenisi. Suhang! Suhang! मार्न सकिनस्, साले तिनीहरूलाई? Atilukma. Suhang, ara thejoksi. Kokphongma, kon hare ansi hin mangam bangsin. Akkerik Abange Sakthinnin kusing menni mare, netsi naligen thangben sanu, sisagen mensin sare, popra mang hunsi nasingen thoklan masasu. Pangbohang hekroba Abange soyong sigangba ningnin, sa meman singimba ekile. Kunummo hune angse pan kusing nito ang lepming naktu inaktu. Thangbele ainba kon songyong o kakmule yomba pan Abange Sakthin samyo thingga hekang Abange mapanin kusing mennite menunen. Hekele chogule, aroba songsa, henjiri hembangesa, naligen thangbensa, sisagen mensinsa, nichamsa, kerek yakthungsare, Abange samyo Sakthin thingano, mapanin kusing nitumlo. Akke keroba pan ha patsubai, hunsi thema patsubai, kokphongmanu Suhangre hunsi samin, pakkan dichan, alo thariksang angla hekki soksi. Meringgen pusa hekki oksi, aphalle thok phetla hekki pheksi, aphalle yonghong hekki soksi. Samsuri kejong hekki hapsi rawasi. Hunsi hapsiba itlale thepatu, hen yakthungsare kusing mennitubai, mennitumbai, omak mage bongbo pokhyang waro.